No. Eso no puede pasar. No estoy bien. Entonces ordéneme que no lo haga, patrona. Sabe que soy muy obediente. No me beses. Cuando dejes de besarme. Son viejas cicatrices, heridas profundas. Seguro te dolieron mucho. Quisiera saber qué te pasó antes de venir a estas tierras. ¿Quién eras antes de llegar aquí? Ay, Yura, ¿ustedes están peleados o qué? ¿No se hablan? ¿No? Sí, No, pues pónganse de acuerdo. pues yo sí estoy muy enojada con este señor. Porque le gusta andar de engañoso. Chis, pues ahora qué hiciste, Lópezito. No, nada, por andar siguiendo consejos. Me abrí un perfil en las redes y me hice amigo de Chelo con el nombre de Vicente. ¿Y eso qué? Así te llamas, ¿no? Pues sí, pero no se veía bien en la foto. Y eso es ser engañoso. Pero entonces, si yo abro un perfil con mi foto, con el nombre de Vicente, ¿me aceptas como amigo o no? A ver, tía Chelo, tú habías dicho que te parecía rete simpático tu amigo Vicente y que te gustaban mucho sus publicaciones y sus poesías. ¿Qué hace María aquí? Le pedí a Rosa, que es amiga de un representante de artistas, me consiguiera a alguien que animara la fiesta. Y al saber que era María, pues no me opuse. No está aquí como invitada. Fue contratada para animar la fiesta. Pero si María no tiene representante, ¿de qué estás hablando? ¿Ves a aquel hombre de traje gris? Él es Beto, su representante. ¿Quieres conocerlo? Ya los dejo. ¿Y si están juntos? ¿O muertos? Noel, por favor, no digas eso. Dios no lo quiere. Es que no entiendo por qué si Bárbara se fue manejando sola no aparece. Y no contesta su celular ninguno de los dos. Bueno, a ver. Como están las lluvias, no sabemos cómo están los caminos, no sabemos si el río está creciendo. Seguramente no tienen señal. Vean cómo nos costó hablarle a las autoridades del pueblo. Y para lo que nos sirvió, solo nos dijeron que había muchas emergencias por la zona. Y que cuando tuvieran tiempo iban a mandar un equipo de rescate. ¿Y para ellos cuándo es cuando tengan tiempo? Ay, no sé. Bárbara, podría estar en peligro ahorita mismo. Sí, bueno, pero lo importante aquí es que Renato ya fue a buscarla. Sí, y yo confío en que si la encuentra va a estar cuidándola. ¿Sí? Renato. Ven, te lo presento. Ven. Por favor, cántanos No quieres volver. Claro que sí, ya se lo saben, chicos. ¿Qué hace aquí esta cabaretera? ¡Beto! Rosa. ¡Qué gusto verte! El gusto es mío. Mira, te presento a Luis Ernesto. Él es el hijo de los anfitriones de la fiesta. Alberto Terrazas, mucho gusto. Es Ernesto, un gusto. Cuando le dije a Luis que María tenía un representante, me dijo que quería conocerte. Yo no sabía que María tuviera representante, ¿eh? Nuestro acuerdo es muy reciente. El suertudo soy yo por haberla firmado. Es muy hermosa, ¿no? Es un diamante en bruto. Solo le falta el impulso. Vamos a llegar muy lejos, muy lejos. ¿Vamos? Claro, ella como cantante y yo aún más como su representante.
¿Qué hace esta cabaretera aquí? Fue idea de Rosa para que se diera cuenta que no está dentro de nuestro círculo y que no está a la altura de Luis Ernesto. Pues no quiero esta vieja aquí en mi casa. Yo tampoco la quería, pero la estrategia es buena. Yo me encargo. Bueno, pues en cuanto termine que se largue, por favor. Sé que no quieres hablar de tu pasado. Dicen que Gustavo te trajo de lejos. ¿Dónde estabas? ¿Quiénes te hicieron esto? Una vez me dijiste que no querías hablar de esto. Perdón, es que tú me has salvado tantas veces que yo quisiera ayudarte una vez. ¿Qué hago? ¿Cómo te ayudo? ¿No te has dado cuenta que tú eres mi ayuda? Yo no puedo estar aquí sin hacer nada. Me voy a ir a buscar a mi hija. Paloma, por favor, siéntate, por favor. Oye, Emiliano. Es que no se puede hacer nada como está la lluvia. Sí, y menos si Bárbara se fue a los linderos, como dice Manuela. Bueno, igual y sí está en peligro, en serio. Están. Renato fue a buscar. Renato. A ver, no es momento para sentimientos personales, ¿eh? Ya avisamos a las autoridades y nos queda confiar en Dios. Ay, por favor, Emiliano, no me pidas fe y calma. Yo no dudo de la capacidad de Renato para manejar una situación de peligro, pero... No, bueno, igual ya la rescató el héroe, ¿no? Mira, no tiene caso seguir fingiendo. Lo que nos preocupa a Rodrigo y a mí es que Bárbara y Renato estén juntos, porque los tres sabemos lo que ya pasó una vez entre ellos. No. Eso no puede pasar. No estoy bien. Entonces ordéname que no lo haga, patrona. Sabe que soy muy obediente. No me beses. No, cuando dejes de besarme. No, este es un error. ¿Un error? ¿No crees que es un error no escuchar tu corazón? Estoy harta. Sí quiero estar contigo. Yo solo soy cuando estoy contigo. A mí me pasa lo mismo.